Ibá Ar Vision News. Aijja 25 tarík Marc 2013, cómbaror hóbor. Añí Ansari. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ehón Rohingyaye dekédde ki ítarar gór furadde de endilla aró musolman ókkolor gór furer. Lekin ehón ekzonoré ekzon modot gorí nofarer, siríf sai tái farer. Forók óiye de Arkanottí farái Bormar mazé moijjá zoledde yían. Zendilla Arkanot goijjé índilla torika loi Bormar oinno zagato gorér. Ei torika mozin sailé Bormar mazé Rohingya ókkoloré toziya dedde der, oinno musolman ókkoloreyó toziya zehón der, buzá zadde fura Bormat musolman ókkoloré nosol saf gorí ar danga fosator bahana banai militari hókumot ainto saádde. E oin nozolibálla honó modot goróiya Bormar mazé nái. Arkanor mazéyó Moge tisra motta nosol saf goríbou buli duniyaré zanai diyé. Ehón Pokto Ketefarar mazé Moge luwai hámla goríbálla gañt ókkol kurér. Háilla forú ar motta fozzat goríbou de yíanor andaica asé buli Arkanottí korespondene hás hóbor diyé. Gelle 3 bosór age lóti Rohingyare mara dóra toziya zulum ókkol gorát asé. Gelle bosór zendilla goijjé endilla Arkanot honobar nogoré. Hom az hom 135 cán mosjid cóhid goijjé. Afsús yían de ki Islamic Organization ar UN e e halotoré nizam mari sai táikke. Ítarattí setonói ducmone gíri raikké de Rohingya ókkoloré modot gorón saá buli Karacir hóbori hagos ekkanor mazé leikké. Mekthílar mazé militariye sámali felaileyó Mekthílar fukorodde doine asé de Yemen tiŋot musolmanor gór duar mosjid madrasaré basai nofaré. 40 lóti gór ar ekkán mosjid cóhid goijjé. E gór bekkún musolmanor gór buli Yemen tiŋor ofisar ezzone Bangkok Postor mazé boyan diyé. Yemen tiŋot age endilla honódin fozzat no ói, yá foóila bar óiye de, ar musolmanor mosjid, madrasa ar gór duar furat diyé de, yá foóila bar buli ofisar íbaye hoiyé. Endilla fozzat goijjé de 52 zon manúic dóri raikké, 13 zonoré Mekthílar mazé dóri bon gorí raikké buli elan diyé. Ar Bormar mazé oinno town ókkolor mazéyó endilla ói faribó buli tará antas gorér. The Wall Street Journalor mazé Mekthíla baade Rengunor de Mandalay mazéyó endilla fozzat ókkol óibo buli andaica gorér. Mekthíla baade Yangonor de Mandalay mazéyó Islamor khilaf uskai diyé de hagos ókkol barer buli The Wall Street Journalottí hoiyé. Turkir modot loi Arkanor mazé Rohingya ókkololla baricár age gór duar bandédde yíanor khilaf gelle Maricor 7 taríkot Sittwe, Miyau, Cokto, Mimya, Yeteirangor mazé horotal gorí baade ehón Tongogor mazéyó 300 Mog dola óiyene horotal gorér. Yíanolla Rengunor manúic ókkol bicí perecanot asé. Zodi kissú óileyó fulicor modot loiyene sóuli felibó buli fulicor ofisar uggúaye hoiyé. Gelle háilla Central African Republicor presidentor toktóre kobza gorí baade bagir sodor Michael Djotodiaye nizorgá nize president buli hoi elan goijjé. European Union Finance Ministere 13 billion dollaror lenden gorí Cyprusor Mediterranean Island Bankor system fori zargói de inti basai loiyé. Hong Kongor High Courte Philippinor mozdur zuri dui zonor hámica Hong Kongot táibar apilore inkar gorí diyé. Kabul, Washington acá zaba mozin Afganistanor Bagram military ziyólore Amerikaye Afganistanore gosái diyé. Ahmad Muaz al Khatibor istefare Syrian National Coalitione inkar gorí diyé. Iín óilde Ar Visionor hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.